I wan tell una wetin happen to Bukola. This no be fiction, this na reality. Wetin happen to Bukola? Her name is Bukola. She get three children for her husband. Her husband dey drink, completely kolo person. If you drink, he no dey know himself. The husband dey beat am, like when they say beat, original beating. He dey drink, he dey kerewa her steady. He no dey provide food for house. The matter is serious. This no be say na only her na im talk the matter. Her husband brother join hand go report him own brother, say this na reality. Na me save our wife. If not, she no go dey alive today because of wetin my brother, her husband, dey do. And this na reality. Like, men, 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 if you never get money, say your leg never stand gidigba for ground, no go carry woman come join your wahala. We no send una message. Then, yes, we are here to come and enjoy. We are not here to suffer. Yes, so when suffer come, we waka. When enjoyment come, we dey gidigba. Yes, baby. Let's dive into the video. Good morning, good afternoon, good evening, my country people. How una dey? How una body? I don't want to see anybody face today, so now make I just put this my black shade. Yeah, so I don't want to see nobody face. I just want to see una smile, una teeth. All right, guys, thank you, my returning subscribers. People wey dey see my video for the first time. For this place, we dey laugh, dey catch fun. We no be every time we dey vex. Sometimes we dey dress like a boy like this. We no dey send. Why sometimes we go dress like girl make we be. Now make some people no know my, they no know that I be man, I be woman. Some say I be transgender. Anyway, no dey important. This picture wey una dey see so, we just thank God say this lady made it. Like, God saved her life. Thank God she's alive today. Thank God, God saved her life. You see this life, eh? This life na upside down. This life no balance. This life, people dey get everything make dem no even want sef, come get jara join. Why some just want food to chop for the day? That is, they wan skip morning, they wan skip evening. May God just give them only afternoon. They no dey see am chop. Still, they normal. Still, they no misbehave. Still, they are people with brains. Like, they get the fear of God. Why the ones wey dey get everything abundantly, eh? Or the ones wey be say dem born dem come this life to go enjoy. They no even ask for am sef. Everything just fall in places, in proper places for them. This life no balance. Every time I dey ask God, I say, why? Na you just create am like this. Everything no balance. Like, abi you balance everything, and we the woman being just come somersault everything like this. This cute woman wey una dey see so, she don suffer. Her testimony, eh, na touching one. Anyway, God saved her life in a way wey be say she go hang herself like she wan kpai. She just say, God, this life, eh, I don tire sef. You just create me. Be like say you just, you, number one, you carry me come give husband wey be say e no dey give me food chop. E dey beat me day, morning, afternoon, evening. E go kerewa me on top without food. Come join children. She check am, check am. Children no dey see food chop. She no dey see food chop, and every day she dey see Kerewa dey chop. The husband dey Kerewa her steady. E chop, e no chop, e go say, "Guy, food no dey this belle, I go faint on the process." The guy say, "Wetin concern am?" Sometimes sef, e go tie him hand, put am for back, e go Kerewa belle full, e go comot. Children no eat, no concern am. This one na real life story, no be say na friction. This one no be fiction, this one no be friction. How una wan take understand? Friction, abi na fiction? No, this is reality. Her name is Bukola. Her husband name na Wasiu. Na her husband brother na him save, na him God use take save her life. Her husband brother na him even, ah, this my shirt, e no balance well. Abeg, so make you respect yourself. Wait, her husband brother na him God use save her life. She come go hang herself, say, "Ah, God, today, it's either you call me or I call you, one must happen. I cannot continue to dey chop Kerewa every day. I no dey chop food. My children no dey chop food. My kolo, my dey save money. I know wetin be kolo na, where they dey gather 1 naira keep. She don even go break the kolo sef, so that make she don comot all the money for there, give pikin food chop, because that day the children no dey chop for days." And she come say, this be like say wetin go happen, make she just send herself to Baba God. Since God no wan come, she wan go meet God. Then the children, whether the man no go take care of him children if she no dey again. Because the man no go say he no dey chop food. He go comot for house in the morning, come back in the night, nothing, nothing. If he come back, he go come back, he don drunk, everywhere go dey. He go still come Kerewa join. You no know that children chop. Na the woman say, "No, this is enough." Na he just wan kpai herself. Na her husband brother na him come rush her, come go hospital to tell una say the man no even care. Her husband no even care. Na her husband brother come rush, come carry am go hospital. Now, thank God, government now don dey chook hand put for inside Bukola. They say, ah, before woman go wan kpai herself like that, leave children, the matter no be small matter. Bukola dey for government hand now. Children now dey for government hand now. Say he no wan marry again. He no wan marry again. Husband brother dey beg because na husband brother rush am go hospital. Husband brother na him first go even go put am for government hand, say abeg make dem help this him brother wife, na better wife. Na our brother na him head get small small cons cons for inside. I no know wetin be problem. He get children, he get beautiful wife, he no dey take care of them. If your own brother can come and talk like this for your back or for your presence, say you are a kolo person, that means true you no be person. May head dey house. We know say we get some original ogbonge men out there, or maybe say they no dey take, they no dey play, they no dey use ear hear say their family suffer o. They no dey use ear hear say their children never chop. They dey give them everything. But the ones wey be say their head no correct, e still plenty. Like, come o, like, your own wife and children, you no go give them food chop, but you go remember say you never kerewa that day. You no dey fear God. As you dey kerewa sef, like, how e dey do you say na hungry woman na you dey kerewa? Like, how e dey do you? Kio kio may never see food chop, may flesh no dey for him body, never chop, hungry dey worry she, hungry dey worry the kio kio. You still go chop am. E sweet you, clean mouth, you chop once, chop two. Before you come make the woman come say, no, this life, make she just carry herself plus her kio kio, make she carry am go give Baba God back. Since God no wan solve the problem for her. As she come go to wan kpai herself, na him the husband brother come rescue her, come rush am go hospital, say, "You must live to take care of our children." When I see the news, I say, "Ah, Abasimbo." My people, my people, my people, I no wan talk am plenty. I no wan make this matter too plenty. How una see this matter? How the matter do una for belle? Na by force to marry. If you never feed yourself finish, guys of these days, young guys, don't marry. No marry. You never chop, you go marry. Some sef go marry women. You go put them for their papa house. I dey see some, when I dey Naija that time, one guy, he still dey for him papa house, he go give woman belle. The woman born pikin, they carry the woman come dey stay with for the same papa house. Na by force. And all these women these days, make una go dey follow all these caricature boys, make they put trouser for nyash, they no even get future. When I mean future, you dey see am koro koro say he no get plans for himself. Una go come dey kerewa without protection. Una do am finish, pikin go come cry, "He's the love of my life. I love him. I love him." You go suffer. I no talk say make you no love poor person o. I no come talk say make you no love somebody make e no get money but e get bright future. But why una go dey kerewa without protection, make una no get anything to take care of the pikin when the pikin go come? Or why una go jump, go conclude, go marry when una know say you never fit feed yourself as woman, you never fit stand as man? Then wetin come be all this marriage? Una papa papa in those days make dem marry, eh? That time life never be like this o. Any amount you give your wife, you go manage am. Sometimes you no give your wife sef, your wife go support. Nowadays, women want you to provide everything, and you never get anything. Then you come jump, come run, go marry, and you come say you know the children no go hungry, no go worry them, or the woman no go cheat for outside, go find money for man hand, come take feed im children. Na all women go fit endure say their children hungry dey worry them, dem no do anything? Some, if dem know say dem no fit do anything, the only nyash wey God give them, dem go carry am go find money. And you now go say, "Hey, he's cheating on me. Hey, I don't like it. It's abomination." You go kpai the woman now, say because of cheating, you go enter domestic violence. From there, una go fight, come go see Baba God. But na you chook your hand for that kind thing. You woman, na you see say the man, you don see am say im today kpai, im tomorrow bend. You don see am koro koro say im today no good, tomorrow sef go no go good, because the man no, e no take any right decision or right action to change the future. You go do wrong, go enter im life. "I love him. He's the love of my life. Na my first man in my life." I sorry for some of una. Some of una, make I, if I just see some people, poverty written all over them. I no dey pity for all of them, because some na dem drag poverty, na dem call poverty. Poverty dey on im own or on her own. I no know that poverty na man abi na woman. Una go drag the poverty come. After na, "Help me o, help me o. My husband cannot take, we have three children, we have not paid school fees." Yeah. You see am koro koro say this man cannot stand as man. You see am say this very person, 10 years to come, e go be like this, but you go run, jump, enter. Then you go dey cheat. Which man go say go tolerate that one? E no send you o. Na you run come meet am say you love am, e get money, e no get money. Then why you come go dey cheat? Why you no leave am, divorce am, comot for there? Na im dey cause this domestic violence wey dem dey talk. This woman, na because she be normal person, she just look up, look like say make she kuku send herself to God. If na some women make dem get mind, dem go just kuku dey cheat, dey go. Before you know now, dem go begin dey fight theirself, dem kpai theirself. Children go dey ground, nobody go take care of children because mama don kpai, papa don kpai because dem dey fight. Cheating, domestic violence, because of wetin? Because of money. Na money dey cause all this domestic violence o. No be say the man kerewa well well, no kerewa well, because e no kerewa well well, I wan go look for somebody make go kerewa me well well. No be im dey cause am o. Na money for woman side. Na except if man dey cheat, I no know wetin dem dey find, because men wey dey cheat, una no get head. You know why? Your wife or your girlfriend get wetin those women get, and you go still carry your money pay. You go go cheat, put yourself for trouble. If your wife catch you, na problem. Your girlfriend catch you, na problem. You go still pay money for that cheat make you go cheat. Na una be the problem, because I dey wonder why una dey cheat. Women, I go say, okay, dem wan collect money because their relationship no money for inside. Na only love dey for inside, because dem sef, if dem dey go dey choose their own future husband, abi na love, na just poverty own na im dem dey love. Dem no dey love the one wey get small money to even take care of them. Richness or better thing dey smell for some people nose, dem no like am. Dem just like poverty. Dem go say na love, love of my life is good. I pity for una. After una come social media, hungry o, you never pay school fees o, oh, he beat me o, say I go cheat o. Why e no go beat you? The man no get money, you see am, you marry am. Then why you go cheat on am? E no give you food, you go dey beg food for outside. E come say, "No, you must not beg food o," because e no want make you, I don't want you. No be all man go say make you dey go dey beg food. Even na your family member, e go say, "No ask your family member of anything, because no be only me dey suffer. I no want make you disgrace me." Yes, some men go do am like that. Then you come go beg food, or your family come go assist you. E go vex from there, una begin dey fight. You say, "You don't have, I'm trying to support." You are trying to support ko. Go and work, no go and beg, no go and sell your nyash. Una understand? Na all these things dey cause the problem wey dey dey for marriage now. Make every day we come social media, our phone no dey rest. Man just kpai im wife, woman just poison im husband. Kpere, kpere, kpe, kpe, kpe. Because of una wahala. Una dey, "I marry for love. It's the love of my life." All the love of una life must be poverty o. The love of una life no dey get 1 naira make e go fit sponsor una children or give you food chop. It's good to marry for love o. I don't have any doubt. I no get any, I no dey against am. Marry for love, marry who you like. But it is well. See this beautiful woman. Now, no be say her husband brother now stand for her. Her husband brother stood for her because he don pass. He stood for her. He come stand for her. Oh, join who English help. He just, okay, make I help you. Make everything. I sure say I never mistake this topic. Ah. My guy stop am for this young young. My people, na only me na just waka come. Hey, women, na we be the problem o. Na we be the problem. Men, some kind time, they no dey get problem. E good to marry for love. E good to marry who you like. E good to suffer with man. I just pray say una understand wetin I dey talk. Make I stop am for here because I no wan talk the one now. Make some association of men and the senior bachelors go come now, come carry me for this house. Say, why you dey spoil business for us? If they marry the rich one, who go marry us? Make una go hustle, men. No dey run go marry. If you run marry, your wife go comot now now. As you take run marry, go comot. Go and hustle. All this love, love, love. If money dey, go sweet well well. If money no dey, every day fight. You as a man, you no get money, you feel good? No. You no fit pay your children school fees, you go feel good? E no possible. So wetin be what? We cannot deceive ourselves. Please be responsible. Man, take care of your family. No just dey only kerewa. If na for kerewa, your this thing long from here reach up. If na to arrange woman leg well well for bed, you go arrange her, e go be like where they, you know, like the way they take dey hang her leg, everything. Go hang money come, make dem take care of the ones wey you don already produce. Eh? No poverty dey, no food, nothing, nothing. Una go dey kerewa, and una no go still dey protect those kerewa. Pikin go dey full everywhere. Na God give us, na God give us, na God give us. Eh? Una come dey put God, come dey drag God come for inside una matter. Na God na him give us the children. Then the same God come tell una say una no fit protect the children, una no fit take care of. Born o, it's good to born o. Like me, I wan even born 20 join. As long as if I get the money to take care of her. No born children make you come turn them, they come dey hawk for street. From there, ritualists go see them carry, kidnapper, accident. Or the one wey you go born by yourself, you and your husband go gather go sell una pikin because no money. E dey happen. Na go sell am. Or, ah, my God. No be papa go sell him pikin 1 million naira last week, carry the money go buy motor. Thank God for the landlord come go call police saying they suspect something no normal. Before they come discover say papa sell him pikin 1 million naira because of wetin? Na this kind same, na this matter we still dey talk. You sell your pikin, you no take am start business, no take am go chop food or build house. You sell am go do wetin? You go buy car. Car, make you go still dey put fuel. Your pikin now and car na the same. You just carry your pikin exchange, carry car. My people, make I stop am for this place. I love una so much. Na only me na waka come. Coco Babe, AKA alias man and woman. Sometimes we dey dress like man for this place, just like today. No makeup, everything. Everything pure. So guys, thank you for watching. Remember to subscribe. Peace out. Remember to subscribe. Subscribe or subscribe or join. Ciao. Thank you for watching. Please remember to subscribe, like, share, turn on your notification bell. Until I see una again. Bye.